Maitei pojopy añuã mbarete maymávape g̃uarã, ñaime jeýma oñondive, ñañembokatupyry hag̃ua ñane ñe'ẽ guaraníme. Ko árape ñaikũmbýta ñe'ẽtekuaa gramática, ñe'ẽ pehẽtaĩ tero rehegua, morfemas del sustantivo. Ha jaguereko ápe tero papyeta, plural de los sustantivos. Ko tero papyeta oñemohenda mokõi hendáicha. Ha jaguereko papyeta ha'etéva plural discriminativo, papyeta ombohetáva plural de multitud. Papyeta ha'etéva jaguereko mokõi ñe'ẽ pehẽtaĩ pe ikuápe, ha mba'éicha jaikuaáta araka'épa o mba'éicha jave jaipurúta ñe'ẽ pehẽtaĩ mavaitéapa jaipuru va'erã. Bien. Ha he'i ñandéve ñe'ẽ pehẽtaĩ kuéra jaipurutaha ñe'ẽ jurugua ndive, ha ñe'ẽ pehẽtaĩ nguéra jaipurutaha ñe'ẽ tĩgua ndive. Entonces, ¿qué significa eso? Esta partícula sufija vamos a utilizar con palabras orales y la otra nguéra vamos a utilizar con palabras nasales. Jahami techapyrãme entonces, jaguereko ko'ápe ñe'ẽ ao, mbykymi ko ñe'ẽ ao, pero ipu che juru rupi ao. Ndaipurúi che tĩ ambopu hag̃ua ko ñe'ẽ, upéva rupi ha'e ñe'ẽ jurugua. Ha he'i ñandéve ñe'ẽ jurugua ndive jaipurutaha ñe'ẽ pehẽtaĩ kuéra. Ha péicha opyta ao kuéra. Ao es ropa. Y agregándole la, las partículas sufijas kuéra es equivale a las ropas. Bien, tenemos ahora la palabra kuatia. Kuatia. Es una palabra oral. Ñe'ẽ jurugua, upéva he'ise ñande juru rupi ipu ndoipurúi ñane tĩ, ipu hag̃ua. Ha upéicha rupi ñamoĩ chupe ñe'ẽ pehẽtaĩ kuéra ha ipu péicha, kuatia kuéra. Y sería los papeles, kuatia es papel y al pluralizar queda como los papeles. Kuatia jaguereko ápe ambue techapyrã, mba'éicha javépa jaipurúta ñe'ẽ pehẽtaĩ nguéra. Ha ko'ápe jaguereko mokõi ñe'ẽ, pero mba'eichagua ñe'ẽ? Ñe'ẽ tĩgua. Por un lado jaguereko mitã. Mitã ipukuévo ñañeme'ẽ en cuenta jahechakuaa hína ñane tĩ oparticipaha para la pronunciación. El sonido sale tanto por la boca como por la nariz. Upéva rupi ha'e ñe'ẽ tĩgua. Ogueraha ñe'ẽ pehẽtaĩ nguéra. Jaguereko ambue techapyrã, kuña, ipu, che tĩ ha che juru rupi avei. Upéicha rupi ha'e ñe'ẽ tĩgua ha oĩ avei ko ñe'ẽ pehẽtaĩ nguéra apytépe. Kuña es mujer, kuñanguéra las mujeres. Jahasami papueta mbohetáva plural de multitud. Ko'ápe jaguereko ñe'ẽ pehẽtaĩ ita ha eta. Mba'éicha jave jaipurúta ñe'ẽ pehẽtaĩ ita? Ha péa jaipurúta ñe'ẽ opáramo pu'ae ipuhatãvape ha pépe jaguereko a, e, o. Avei sus nasales, ã, ẽ, õ. Jaikuaaháicha guaraníme jaguereko pu'ae jurugua ha pu'ae tĩgua. Ko'ápe jaguereko ñe'ẽ yva ha mba'e he'i ñandéve ñane ñe'ẽ opáramo pu'ae a, e, o ha ã, ẽ, õ-pe oguerahataha ñe'ẽ pehẽtaĩ ita. Ko'ápe jaguereko yva, que corresponde a frutas. Entonces, Péa rupi ogueraha ñe'ẽ pehẽtai ita. Jaguereko avei ko'ápe okẽ, que es puerta, tiene la terminación con la vocal ẽ. Ogueraha pu'ae ẽ, upéva rupi ñamoĩmba chupe hína ñe'ẽ pehẽtai ita. Ha opyta péicha, okẽita, que corresponde a las puertas. Bien, después tenemos aquí ka'avo. Ka'avo equivale a hierbas. Ha opa pu'ae o-pe, upéicha rupi ogueraha ñe'ẽpehẽtai ita ha opyta péicha, Ka'avoita, las hierbas. Jahasami ñe'ẽpehẽtai eta. Ha pépe jaguereko techapyrã he'i ñandéve sapatueta, yvotyeta. He'i ñandéve ko ñe'ẽpehẽtai jaipurutaha ñane ñe'ẽ opáramo pu'ae i, u, y, avei sus nasales, i, u, y. Ko'ápe jaguereko sapatu, que es zapato. Mba'épe opa? Opa u-pe, ha upéva rupi ogueraha kóa ko ñe'ẽpehẽtai. Jaguereko ápe yvotyeta, yvoty, flor. Mba'épe opa? Opa vocal y. Pu'ae y jaguereko ko'a apytépe, entonces upéva rupi ogueraha ñe'ẽpehẽtai eta. Ha ja'e yvotyeta indicando de esa manera multitud y de esa manera entonces vamos pluralizando los sustantivos. Tero, papyeta, plural de los sustantivos. Péicha ñamohu'ã ñane rembiapo ko ára pegua hi'ãite chéve oime peikũmby ko ñe'ẽtekuaa rehegua, gramática, ñe'ẽpehẽtaĩ tero rehegua, ikatu hag̃uáicha jahai porãve ára ha ára ko ñane ñe'ẽ guarani porãitépe. Jajuecha peve.